عذر اللهم قبره الكريم بعرف شديد صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأول من آمن به من الرجال أبو بكر صاحب الغار والصديقية، ومن الصبيان علي، ومن النساء خديجة التي ثبت الله بها قلبه ووقاه، ومن الموالي زيد بن حارثة، ومن الأرقاء بلال الذي عذبه في الله أمية، وأولاه مولاه أبو بكر من العتق ما أولاه. ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف وابن عمته صفية وغيرهم ممن أنهله الصديق رحيق تصديق وسقاه. وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه مخفية حتى أنزل عليه فاصدع بما تؤمر فجهر بدعاء الخلق إلا الله. ولم يبعد منه قوم حتى عاب آلهتهم وأمر برفض ما سوى الوحدانية، فتجرؤوا على مبارزته بالعداوة وأذاه، فاشتد على المسلمين البلاء فهاجروا في سنة 5 إلى الناحية النجاشية، وحدب عليه عمه أبو طالب فهابه كل من القوم وتحاباه، وفرض عليه قيام بعد من الساعات الليلية، ثم نسخ بقوله تعالى فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة. وفرض عليه ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية، ثم نسخ بإيجاب الصلوات ال5 في ليلة مصراه. ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعظمت بموت الرسل. ومات أبو طالب في نصف شوال من عاشر البعثة وعظمت بموته الرزية، وتلته خديجة بعد 3 أيام، وشد البلاء على المسلمين غراه. وأوقعت قريش به صلى الله عليه وسلم كل هدية، وأما الطائف يدعو سقيفا فلم يحسنوا بالإجابة قراه، وأغروا به السفهاء والعبيد فسبوا بألسنة بدية، فرموه بالحجارة حتى خذبت بالدماء النعلاء. ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا، فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية، فقال إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يتولاه. عذر اللهم أمره الكريم بعرف شديد صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa awwalu man amana bihi minar rijali Abu Bakr sahibul ghari was-siddiqiyyah. Wa awwalu man utawi kawitane wong amana kang iman sapa man bi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam minar rijali saking pira-pira wong lanang. Rijal itu laki-laki yang sudah dewasa. Iku Abu Bakrin, iku Abu Bakar Sohibul Ghori wong kang ngancani, Sohibul Ghori rupane wong kang ngancani Kanjeng Nabi ing dalem gua Surya ketika dikejar oleh orang-orang Quraisy. Nah, kemudian Kanjeng Nabi dan sahabat Abu Bakar kemudian bersembunyi di dalam gua Sur. Nah, di situ juga ada kejadian menarik ketika Kanjeng Nabi dan Abu Bakar itu masuk ke dalam gua. Cicak itu seakan-akan memberitahu kepada orang kafir Quraisy bahwa di dalam gua ini ada orang yang sedang bersembunyi. Tapi kemudian di pintu atau di mulut guanya itu secara secara mendadak kemudian ada laba-laba yang membuat rumah ya. Jadi bikin rumah sehingga membuat orang kafir Quraisy itu punya pemikiran nggak mungkin ada orang masuk ke dalam sini kalau di pintu gua saja itu masih ada rumah laba-labanya. Makanya dulu waktu saya ngaji itu Mbak Mun pernah ngendika ngeten. Pokoknya oma kok ono cicake ya. Berarti iki tanda nek ono penghuni nih. Tapi nek oma kok akes napa niku oma laba-labae berarti niku ya tanda nek oma ini enggak ada penghuni. Atau ya kan bisa disimpulkan ya ono penghunine cuma ora tau diresiki ya. Cuma tanda-tandanya seperti itu. Itu cicak ya, itu cicak. Ini sama kayak kisah yang dulu terjadi atau yang dialami oleh Nabi Ibrahim ketika dibakar. Ya. Ketika dibakar itu di lapangan yang luas ya, di lapangan yang luas kemudian Ibrahim ditaruh di tengah lapangan, di situ banyak kayu-kayu bakar, pokoknya dibakar secara besar-besaran ya. Terus orang-orang saat itu ya, kongkonane Namrud itu yang menyuruh membakar Nabi Ibrahim itu, ketika membakar Nabi Ibrahim juga mengalami kesusahan ya. Karena mereka tidak berani membakar dari jarak yang dia membuat kayak semacam api unggun yang besar, ya kan? Membuat api unggun yang besar, kemudian melempar Ibrahim kan nggak bisa sampai tengah, ya. Sampai kemudian setan itu memberikan ide untuk membuat minjani. Minjani itu kayak kayak meriam ya. Jadi meriam itu idenya setan. Sampai sekarang ya meriam jadi salah satu senjata untuk perang. Nah, ketika Nabi Ibrahim itu di tengah kemudian dibakar itu ya, dalam kondisi dibakar itu ada cicak ya, ada cicak yang berusaha meniupi api ya, berusaha meniupi api agar apinya itu besar, agar Nabi Ibrahim itu terbakar. Tapi kemudian ada kodok yang juga berusaha ngambil air tapi dengan niatan agar apinya itu padam. Jadi dua hewan ini, yang satu ingin agar Nabi Ibrahim terbakar, yang satu kodok ingin agar apinya itu padam. Nah, ini menunjukkan meskipun
tiupannya cicak itu tidak berpengaruh banyak, atau semburannya kodo itu juga tidak bisa memadamkan api, tapi dengan niat kecil itu, ya itu yang kemudian membedakan sikap umat Islam terhadap kedua hewan ini. Nah, dulu itu makanya di beberapa keterangan itu Aisyah itu kalau malam Jumat membunuh ya tidak tiap malam Jumat, ya pernah malam Jumat itu membunuh cicak, ya, karena hewan ini dulu punya niatan buruk terhadap Nabi Ibrahim. Dan juga pas Nabi dan Abu Bakar itu bersembunyi di Gua Sur, cicak inilah yang seakan-akan memberi kode bahwa di dalam ada Muhammad dan ada Abu Bakar. Tapi kemudian berkat laba-laba itu, ya berkat laba-laba, kemudian orang-orang kafir Quraisy itu tidak jadi masuk karena beranggapan bahwa di dalam kalau ada orang pasti mulut gua ini rumah laba-labanya rusak, ya, pasti rusak, nggak mungkin kan? Terus ke situ terus kok rumah laba-labanya masih utuh. Nah di sini ada Sokibul Ghor, maksudnya itu bahwa yang menemani Nabi Muhammad SAW bersembunyi di Gua Sur itu Abu Bakar. Wasiddiqiyah lan kang bangsa benerake Nabi. Karena Abu Bakar As-Siddiq, julukan As-Siddiq, gelar As-Siddiq itu gara-gara Abu Bakar lah orang yang pertama kali mempercayai peristiwa Isra Mi'raj yang dialami oleh Kanjeng Nabi. Kalau di logika memang ya namanya mukjizat, ya mukjizat mesti gak masuk akal. Makanya ketika di logika ya gak masuk akal Nabi Muhammad melakukan Isra dan Mi'raj dalam rentang waktu 1 malam. Bahkan ada riwayat yang mengatakan durasi Kanjeng Nabi Isra Mi'raj itu lamanya itu kayak orang duduk di kasur, ya kan, atau di kursi lah. Terus ketika bangun kan kasur atau kursi sofa itu kan terasa kayak hangat, ya kan? Dan hangatnya itu pasti tidak berselang lama akan hilang. Kanjeng Nabi sepulang dari peristiwa Isra Mi'raj itu tempat tidurnya itu masih terasa hangat. Itu menunjukkan bahwa kejadian ini sangat sebentar, ya sangat sebentar. Cuma kalau di Quran kan lailan, istilahnya pokoknya malam, ya malam. Nah ini ketika Abu Bakar itu percaya, ditanya sama orang kafir Quraisy, loh kamu percaya Nabi Muhammad, bukan Nabi ya, mesti orang kafir nyebutnya Muhammad. Kamu percaya Muhammad 1 malam pergi dari Masjidil Haram ila Masjidil Aqsa? Percaya? Orang kalau naik onta itu butuh berapa bulan itu? 1 bulan atau berapa? Kamu percaya? Jawabannya Abu Bakar gini, andaikan ada yang lebih aneh dari cerita ini, saya tetap percaya pada Nabi Muhammad. Andaikan ada yang lebih aneh lagi lah daripada ini, saya tetap percaya kepada Nabi Muhammad SAW. Itu Abu Bakar. Wa minas sibyani lan saking anak-anak, orang yang pertama kali iman kepada Nabi dari golongan anak-anak, Aliun iku Sayyidina Ali. Karena Sayyidina Ali itu beriman ketika usianya 8 tahun. Ketika usianya 8 tahun. Kanjeng Nabi 40 tahun, terus Sayyidina Ali 8 tahun, masih anak-anak. Wa minan nisa'i lan saking golongan wong wadon Khadijah tu iku Khadijah alati kang sabata kang muwatake kang negenake kuat tegen Allahu sinten Allah biya kelawan Khadijah qalbau ing atine Nabi wa waqalan jogo sinten Allahu ing qalbau. Jadi karena sosok Khadijah inilah hati Nabi itu menjadi kuat, ya. Jadi Allah menguatkan hatinya Nabi, salah satu pengantaranya lewat istrinya yaitu Khadijah.
Ini dari kalangan perempuan pertama kali Khadijah. Tapi kalau ditanya secara mutlak, ya, secara mutlak yang masuk Islam pertama kali itu siapa? Khadijah. Karena Khadijah istrinya. Ya. Pertama kali siapa? Khadijah. Khadijah itu sebelum Nabi bertemu malaikat Jibril itu sebelumnya udah punya keyakinan ini Nabi akhir zaman. Makanya ketika cerita tentang peristiwa yang terjadi di Gua Hiro, yakin ini bukan syaitan. Yang menemui Kanjeng Nabi bukan syaitan. Dan yang menguatkan hatinya Nabi adalah Sayyidah Khadijah. Jadi kalau ditanya secara mutlak yang masuk Islam pertama kali adalah Khadijah. Cuma kalau ngendikane Mbak Munriyin, karena ada unsur etika ya, etika ada akhirnya diperinci dari kalangan laki-laki Abu Bakar, laki-laki dewasa, anak-anak Ali, perempuan Khadijah. Tapi kalau ditanya pertama tetap Khadijah. Ya, Khadijah secara Khadijah itu garwane Kanjeng Nabi. Wa minal mawali lan saking pira-pira budak kang dimerdekake. Zaid bin Harisah iku Zaid bin Harisah. Zaid bin Harisah itu budak Nabi dan dimerdekakan oleh Kanjeng Nabi. Dan budak yang dimerdekakan yang iman pertama kali ya ini Zaid bin Harisah. Kalau Zaid bin Harisah, kalau kita menilik kemarin ada keterangan Zaid bin Harisah inilah yang kemudian dinikahkan Nabi dapat Ummu Aiman. Ya, di depan ya ada ya Ummu Aiman itu. Dinikahkan dengan Zaid bin Harisah. Wa minal ariqoi lan saking golongan piro-piro budak. Kalau tadi kan budak tapi statusnya sudah dimerdekakan. Kalau ini masih budak, imannya masih dalam status dia menjadi budak. Bilalun iku Bilal. Alladzi kang adzaba kang nyekso ing alladzi fillahi ing dalem iman maring Allah. Maksudnya fillahi itu Bilal disiksa oleh majikannya gara-gara mempertahankan keimanannya kepada Allah. Nyekso sopo Umayyah tu Umayyah. Jadi Sayyid atau majikannya Bilal yang menyiksa Bilal. Jadi Bilal itu dipertenteng ning watu, diterik matahari, dipertenteng ning watu, terus dibalangi ten watu sing agung, sing watu sing gede, terus ngapun sak cilik-cilik balangi nang watu. Jadi disiksa sedemikian rupa. Tujuannya apa? Tujuannya ya agar Bilal itu kemudian kembali kufur. Ini majikannya namanya Umayyah. Ya, giling-giling ya, majikannya namanya sinten? Umayyah. Nama lengkapnya Umayyah bin Khalaf. Ya, Umayyah bin Khalaf. Wa aula lan maringi hu ing Bilal sapa maulahu sapa bendorone Bilal. Maksudnya maula itu majikan yang merdekakan ya. Abu Bakrin rupane Abu Bakar awe minal itki saking merdekaake maing perkara aula kang paring sapa Abu Bakar hu ing Bilal. Yang pada akhirnya Bilal ini ketika disiksa di bawah terik matahari di atas batu tadi, kemudian ada Abu Bakar lewat. Jadi Bilal disiksa oleh majikannya, Abu Bakar lewat. Ditanya, ini kenapa budak kamu kok kamu siksa? Ya karena dia iman kepada Muhammad. Lah kenapa kok kamu siksa? Lah karena dia budakku dan ia iman kepada Muhammad, saya nggak terima, saya siksa. Misal tak beli gimana? Berapa? Akhirnya dibeli oleh Abu Bakar. Bilal kemudian dibeli oleh Abu Bakar, baru setelah dibeli kemudian dimerdekakan. Ya, ini Bilal. Yang pada akhirnya Bilal itu jadi muadzinnya Kanjeng Nabi. Ya. Di muadzin, jadi muadzinnya Kanjeng Nabi itu yang terkenal dua ya. Muadzinnya ada dua. Pertama itu Bilal, yang kedua Abdullah bin Umi Maktum. Abdullah bin Umi Maktum itu buta
ya. Kalau Bilal itu budak berkulit hitam tapi suaranya luar biasa, suara emas. Jadi sampai ada cerita ketika Nabi sudah wafat, kemudian Bilal memilih tidak tinggal di Medina. Saya pindah aja lah daripada saya di Medina, susah ya kan, sudah nggak ada Kanjeng Nabi. Setelah itu kan waktu lama terus Bilal bermimpi ketemu Nabi. Orang tahu menjengukku ya kan, nggak tahu ziarah ning makomku, apakah kamu itu kejafani, apa kamu sudah lupa dengan aku. Sampai akhirnya Bilal ziarah ke makom Kanjeng Nabi, terus ketemu kali cucune Kanjeng Nabi, ya, cucune yang Hasan Husain itu ketemu, terus diminta untuk adzan. Nah pas sekian lama nggak ada adanya Bilal, terus Bilal adzan itu penduduk Medina langsung teringat masa-masa di mana Kanjeng Nabi masih sugeng. Wah, ada Bilal, langsung sami kemutan kali Kanjeng Nabi. Dan Bilal gak kuat menyelesaikan adzannya karena saking nopo ngira, saking mahabbai kepada Kanjeng Nabi sampai gak kuat. Jadi adzan itu kalau merasakan rindu yang berat kepada Kanjeng Nabi itu Bilal ya. Ini dari kalangan budak pertama kali iman Bilal. Suma aslama nuli Islam. Suma aslama nuli mlebu Islam sapa Utsman bin Affan. Wa Sa'dun lan Sa'ad bin Abi Waqqas. Wa Sa'idun lan Sa'id wa Tolha lan Tolha wa benu Auf lan Abdurrahman bin Auf. Wa benu ammatihi lan anak lanange bibit saking jalur bapak Nabi. Jadi dulur ya paman utawa bibi. Iku bahasa Arabe bisa amun nek lanang ya, amun bisa kholun. Nek amun berarti paman dari jalur bapak. Nek kholun berarti paman dari jalur ibu. Ya, nah ini amati berarti bibi dari jalur bapaknya Kanjeng Nabi. Sofiyata rupane Sofia, ya aslinya Sofia itu. Oh berarti ngeten, liru nggih. Wa bnu amati Sofiyata rupane Sofia, maksudnya bibi Kanjeng Nabi niku namine Sofia. Ya. Jadi bibi sing teko jalur bapake Kanjeng Nabi niku namine Sofia. Wa ghairuhum lan liyane Utsman ila akhirih miman sangking wong anhala kang maringi hu ingman sapa as-siddiqu sapa Abu Bakar as-Siddiq rohi kot tasdiki ing minuman kang benerake ini Nabi. Maksudnya ini majas ya, jadi wasako lan ngombeni sapa Abu Bakar hu ingman, maksudnya ngeten. Jadi orang-orang ini iman juga ada andil dari sahabat Abu Bakar bin Siddiq. Jadi orang-orang ini itu dekat dengan Abu Bakar as-Siddiq. Jadi ketika Abu Bakar as-Siddiq itu iman, kemudian orang-orang ini juga tertarik masuk Islam. Nah ini juga ada andilnya dari Abu Bakar as-Siddiq, karena ini memang rekan atau relasi dagangnya Abu Bakar. Wa ma zalat lan ora gingsir-gingsir maknanya selalu ya. Wa ma zalat lan selalu ya, nek cara maknane ora gingsir-gingsir terus menerus selalu. Wa ma zalat lan ora gingsir-gingsir apa ibadatu sallallahu alaihi wasallam ngibadahi Kanjeng Nabi wa ashabu lan jadi wa ashabi ya, ibadatuhu wa ashabi ya, lan ibadahi sahabatin Nabi. Tapi wa ashabu yus apa ya, wa ashabu lan pira-pira sahabatin Nabi makhfiyatan iku samar. Jadi dulu itu di awal-awal kan dakwanya Kanjeng Nabi, bahkan di permulaan Islam itu dakwanya secara sirri. Dakwatun sirriyatun, dakwah secara diam, secara rahasia. Karena memang secara kuantitas
orang yang iman kepada kanjeng Nabi itu sedikit pertama. Terus yang beriman itu kebanyakan orang-orang yang nggak punya pengaruh besar di kalangan Quraisy. Jadi awal-awal masih sembunyi-sembunyi. Hatta unzilah, sehingga diturunake alaihi ing atase Nabi Muhammad apa ayat fasda bima tu'mar. Ini ayat wahyu yang kemudian menjadikan Nabi itu merubah dakwanya yang semula secara sirriyah kemudian juga menjadi jahriyah secara terang-terangan. Fasda mongko terang-terang ono sira. Terang-terang napa ngedengo sira. Bima kelawan perkara utawa bima kelawan ajaran tu'maru kang diperintah sapa sira Muhammad. Jadi mulai wahyu ini turun kanjeng Nabi kemudian dakwanya secara terang-terangan. Fajaro mongko terang-terangan sopo Nabi. Bidu'a ila khalqi kelawan ngajak makhluk ilallahi maring iman maring Allah. Walam yab'ud lan ora ngedoi minhu saking Nabi sopo kaumuhu kaume kanjeng Nabi. Hatta aba sehingga modo ngenyek sapa Nabi alihatahu ing pira-pira pangerane kaum itu asnam itu berhala. Karena kanjeng Nabi menjelaskan karena orang yang menyembah berhala itu kan layan fa'u wa layaduru, tidak bisa memberikan manfaat juga tidak bisa memberikan madharat. Jadi untuk apa menyembah apa? Berhala. Kanjeng Nabi menjelaskan seperti itu. Nah, sejak kanjeng Nabi itu dakwanya secara terang-terangan dan mulai menjelaskan bahwa menyembah berhala itu keliru, kemudian kaumnya orang-orang Quraisy itu kemudian mengucilkan kanjeng Nabi. Wa amaro lan perintah sinten Nabi biroh bima kelawan ninggalake perkara siwal wahdaniyati kang saliyane nyuwijake Allah. Jadi kanjeng Nabi mengajak orang-orang Quraisy untuk hanya menyembah Allah, untuk bertauhid ya. Tinggalkan saja menyembah berhala. Fatajarra'u mongko padha wani sapa kaum ala mubarozati ing atase ngedengi kanjeng Nabi. Jadi ketika kanjeng Nabi itu mulai dakwah secara terbuka, secara terang-terangan, terus disambut dengan berani oleh orang-orang kafir bil adawati kelawan musoi wa adalan ngelarani sapa kaum ing kanjeng Nabi. Nah, kemudian mereka mulai memusuhi dan menyakiti kanjeng Nabi. Nah, yang disakiti bukan hanya kanjeng Nabi, tapi juga para sahabat. Wastada lan dadi banget alal muslimina ing atase wong Islam apa al-bala ucoba. Wah, mulai banyak ini tekanan, siksaan dari orang kafir Quraisy. Fahajaru mongko padha hijrah sapa muslimin fi sanati khamsin ing dalem tahun kelima. Tahun kelima ini minan nubuwah ya. Tahun kelima setelah Nabi diangkat menjadi nabi ya. Ilang nahiyatin Najasiyah mari daerah atau kawasan Najasiyah. Najasiyah itu termasuk Habasyah ini Ethiopia. Dan disambut baik, sahabat di sana disambut baik oleh Raja Najasyi. Wa adabalan belani alaihi ing atase Nabi abuhu sinten pamane Nabi Abu Thalib rupane Abu Thalib. Lah ketika hijrah ke Najasyi itu Nabi gak ikut. Ya, sahabat-sahabat hijrah Nabi tidak ikut karena Nabi masih hitungannya masih aman karena apa? Ada pamannya Abu Thalib yang membela. Jadi karena Abu Thalib itu termasuk orang yang disegani
Akhirnya orang-orang kafir Quraisy itu kalau mau menyakiti secara langsung ke Nabi itu sungkan. Isya masih disungkani. Yang disungkani yaitu Abu Thalib, karena Abu Thalib termasuk tokoh yang terhormat, disegani di Quraisy. Fahaba mongko sungkan hu ing Abu Thalib sapa kulun saben-saben suwiji minal qaumi saking kaum sing dimaksud itu kafir Quraisy. Wa ta'amalan jogo sapa Abu Thalib hu ing Nabi. Nah, ini cerita mengenai perjalanan dakwanya Kanjeng Nabi dari Syria berubah menjadi Jahriyah. Wa furido, saiki nyeritakake tentang ibadah Kanjeng Nabi. Wa furido lan den perdoake alaihi ing atase Nabi. Apa qiyamu ba'din, apa jumenengi sebagian. Minas saati saking pira-pira wektu al-lailiyati kang bangsa wengi. Maksudnya qiyamu ba'din iku salat ning wengi tapi tidak seluruh malam. Jadi hanya sebagian malam. Gampangnya cara saiki wonten sholat tengah malam, sholat tahajud. Dulu sebelum ada sholat wajib 5 waktu, Kanjeng Nabi sholatnya tiap malam. Sumanusikho nuli dihapus, dinasakh dihapus apa qiyamu ba'din biqauli ta'ala kelawan pengendikane Allah Ta'ala faqra'u ma tayassara minhu wa aqimus sholat. Faqra'u mongko padha maca sira kabeh maing ayat, maing Quran ya, ayat ya, maing ayat tayassara kang dadi gampang apa ma minhu saking Quran. Wa aqimu lan padha jumeneng ana sira kabeh as-sholata ing salat. Nah, kemudian yang semula itu ibadahnya tiap malam ya hanya beberapa waktu tapi di malam hari beberapa rakaat, akhirnya ini ada nasakh ya, dihapus. Diganti apa ini? Wa furido lan diperdoake alaihi ing atase Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa rakaatani salat 2 rakaat bil ghadati ing dalem wektu esuk wa rakaatani lan 2 rakaat bil asyiyati ing dalem wektu sore. Jadi sing semula niku tiap wengi to akhire dinase ibadahe tiap esuk sore. 2 rakaat. Sumanusiko kemudian dinase lagi, berubah lagi. Sumanusiko nuli dinase apa rakaatani bil ghadati wa rakaatani bil asyiyati bi ijabi sholawatil khamsi kelawan wajibe salat 5 waktu. Sampai saiki ya. Bilailati masrahu ing dalem wengine Israe Kanjeng Nabi. Ing dalem wengine Isra Mi'raj Kanjeng Nabi utawa ing dalem wengine perjalanan wengine Kanjeng Nabi. Nah, sampai sekarang ya, kemudian yang wajib loh ya, yang wajib 5 waktu. Dinase itu bukan berarti sholat yang 2 rakaat sunat surat yang mulai terus 2 rakaat pagi dan sore itu tidak dihapus sholatnya, enggak, wajibnya yang dihapus. Maka yang mulai bunyi sholat tahajud ya masih sunat. Dulu kan asalnya wajib ya. Sekarang tetap tidak dihilangkan, tapi status kefarduannya dihapus jadi sunat. Wamata lan mati kapundhut ya, wamata lan kapundhut Abu Thalib sapa Abu Thalib finis fi Syawalin ing dalam pertengahan bulan Syawal. Nah, tadi kan dijelaskan sing belani Kanjeng Nabi wan termasuk Abu Thalib. Saiki malah Abu Thalib kapundhut. Finis fi Syawalin ing dalam pertengahan bulan Syawal min asyiril bi'sati saking tahun ke-10 saking kenabian. Isa itu diutus jadi nabi ya. Wa adumat lan dadi gedhe bimauti sebab kapundhute Abu Thalib apa ar-raziyatu apa musibah. Wah sing biasa bela kapundhut saiki siksaan orang kafir Quraisy luar biasa.
Watalat lan nyandingi hu ing Abu Thalib Khadijah tu sinten Khadijah, maknane setelah kematiannya Abu Thalib terus dilanjutkan wafate Khadijah. Ba'da salah sati ayamin dalam sakwise telu pira-pira dina. Jal Abu Thalib kapundhut selang 3 hari garwane Kanjeng Nabi Khadijah kapundhut. Wasyadda lan dadi banget apa al-bala ucoba alal muslimina ing ngatasi wong Islam urahu tegese pira-pira taline bala. Maksudnya mulai bala itu kemudian satu demi satu kemudian muncul. Wa alqaat lan nibaake sapa Quraisyun Quraisy bihi kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kula adziyatin ing saben-saben perkara kang larani. Wah, mulai saat itu kemudian Kanjeng Nabi itu disakiti betul ya. Pokoknya hal apapun yang bisa digunakan untuk menyakiti Kanjeng Nabi digunakan. Wa amma lan nuju sinten Nabi setelah di Mekah itu dakwanya mentok ya kan, akhirnya Kanjeng Nabi mencoba memutar sasaran ya, coba beralih dari Mekah kemudian ke Thaif ya. Wa amalan nuju sinten Nabi atau Ifa ing Thaif yad'u hale aja-aja sinten Nabi Sakifan ing kabilah Sakif. Falam yusilu mongko ora padha bagusi sapa Sakif bil ijabati kelawan nyembadani kirahu ing kira itu maknane menjamu tamu. Kira itu makna asalnya apa? Menjamu tamu. Maksudnya Kanjeng Nabi datang ke Thaif tidak dijamu dengan baik ya. Kirahu ing ngurmati Nabi utawa ing menjamu Kanjeng Nabi. Wa aghraw lan menghasut. Mas, menghasut itu bahasa Jawane apa ya? Mas, menghasut itu merayu bahasa Indonesia, bahasa Jawa menghasut itu tambah ngaruh yo, pokoknya menghasut paham yo, menghasut yo. Wa aghraw lan menghasut sapa Sakif bihi kelawan Nabi as-sufaha ing wong bodoh-bodoh wal abida lan budak-budak. Terus tidak dijamu dengan baik, malah Bani Sakif ini menghasut para budak dan orang-orang bodoh. Fasabu mongko padha misoi sapa sufaha wal abid ing Kanjeng Nabi. Bi al-sinatin kelawan pira-pira cangkem badiyatin kang inoh murahan ya. Jadi dihasut, disuruh mengumpati Kanjeng Nabi, disuruh mengumpat Kanjeng Nabi. Faromau tidak hanya di Kanjeng Nabi, tidak cuma diumpat ya, tidak cuma dipisoi. Luwe para meneh. Faromau moko padha balang sapa sufaha wal abid hu ing Kanjeng Nabi. Bil hijarati kelawan pira-pira watu. Hatta kudibat. Sehingga kudibat itu maknane mewarnai. Hatta kudibat. Sehingga berlumuran. Bidimai kelawan pira-pira getek apa nak lahu sandal loro Nabi. Maksudnya sandal loro Kanjeng Nabi ngeten. Sandale Kanjeng Nabi kan teropai Kanjeng Nabi kan gupak getek kabeh. Maknane sukune Kanjeng Nabi ku terluka. Ya kan, terluka saking akeh getek sampai sandale Kanjeng Nabi, teropai Kanjeng Nabi berubah warna. Warnane merah kabeh. Gara-gara dibalang yo. Suma ada nuli bali sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila Makkah maring Mekah hazina hale wong kang sedih, wong kang susah. Jadi kesusahannya Kanjeng Nabi itu karena Kanjeng Nabi merasa bahwa
beliau gagal dalam berdakwah. Itu yang bikin Kanjeng Nabi merasa sedih. Jadi sedihnya bukan karena luka, tapi merasa gagal. Kok dakwah ke Mekah ditolak, ke Taif juga sama. Kanjeng Nabi ada perasaan merasa kayak gagal. Itu yang membuat Kanjeng Nabi merasa sedih. Fasa'ala mongko takon gue Kanjeng Nabi sapa malakul jibali malaikat sing jaga gunung. Kan ora sampean kok krungu cerita ngene emosi ora sampean kok. Malaikat ya emosi. Sapa malakul jibali malaikat kang jaga gunung fi ihlaki ahliya ing dalem binasaake penduduk Mekah. Ing dalem ngerusak penduduk Mekah. Zawil asobiyati kang duweni fanatisme, duweni kefanatikan. Jadi malaikat sing jaga gunung iku nawari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek jenengan purun, wong-wong Mekah iki sing padha musuhi jenengan, iki tak bleske karo gunung. Nek jenengan purun wis tak binasake kabeh. Jawabane Kanjeng Nabi ngeten. Faqala monggo ngendika sinten Nabi ini sak temene ingsun. Arju iku arep-arep sapa ingsun ayuh rija ing ngetokake Allah sinten Allah min aslabihim saking pira-pira igo wekase kaum masih kaum itu Mekah ya kaum atau ahli Mekah min aslabihim saking pira-pira igo wekase ahliya ngetokake man ing wong Yatawala makna asali ngangkat kekasih. Maksudnya man ing wong yatawala kang gawe iman sapa sinten Allah hu ing man. Jadi Kanjeng Nabi masih punya harapan. Kanjeng Nabi masih optimis. Ampun dibinasakan semua. Karena Nabi masih punya harapan dari orang-orang yang kafir inilah. Mungkin nanti anak cucunya ada yang iman kepada Kanjeng Nabi. Contohnya koyok Khalid bin Walid bin Mughirah kan kafir. Khalid bin Walid dia awal-awal kafir. Setelah itu ya kemudian Khalid iman kan, malah jadi panglima perang terbesar, salah satu panglima perang terbesar Islam kan Khalid bin Walid, sampai punya julukan Saifun min Suyufillah. Saifun min Suyufillah, pedang dari beberapa pedangnya Allah. Nikmal abdu Khalid bin Walid, Saifun min Suyufillah. Tentang hadis kata ini Khalid bin Walid. Kanjeng Nabi tidak ingin mengulangi hal yang sama yang dulu pernah terjadi pada zamannya Nabi Nuh. Nabi Nuh dulu kan waktu jengkel sama umati, mosok dakwah 150 tahun sing iman 80 pinten ngoten 80 sekawan tapi ora iman. Akhirnya nyuwun donga agar semua orang yang tidak beriman binasa, entek puput, tinggal orang-orang yang beriman. Dan itu nanti di pada masyarakat Nabi Nuh ketika dimintai syafaat agar hisab dipercepat, Nabi Nuh ada kayak kesan menyesal. Disuwuni sowan Allah, Nabi Nuh boten pede. Ampun kula riyen nate ndongaake nyuwun kali Gusti Allah ben umatku dibinasake kabeh. Kanjeng Nabi tidak ingin melakukan hal yang sama. Kanjeng Nabi sabar mawon. Atirillahu wa qabrul karim di abi syadi min sholati wa taslim. Suma usriya. Iki sesi ya. Tak lanjutin sedikit. Suma usia ini ada satu pautannya dengan ini. Jadi setelah Kanjeng Nabi merasa sedih, akhirnya dihibur oleh Allah. Nah, nek ngendikane Dr. Said Ramadan Al-Buti, faktor utama yang menyebabkan Isra Mi'raj, faktor utama ya, yang menyebabkan Isra Mi'raj pertama karena dalam rangka menghibur Kanjeng Nabi. Ya, Kanjeng Nabi dalam keadaan sedih susah. Sedih dan susahnya Kanjeng Nabi, ingat-ingat ya, sedih dan susahnya Kanjeng Nabi itu bukan gara-gara paman dan istrinya kabudut.
Benar, pamannya Kanjeng Nabi wafat dan istrinya wafat itu Kanjeng Nabi sedih. Tapi paling sedihnya Kanjeng Nabi itu karena Kanjeng Nabi ketika dakwah di Taif itu ditolak. Jadi Kanjeng Nabi merasa maupun itu gagal. Makanya tadi ketika pulang dari Taif, Kanjeng Nabi dalam perasaan hazinan. Nah inilah yang menyebabkan kemudian apa terjadi peristiwa Isra Mi'raj. Suma usriya nuli diisroake opo biruhi kelawan ruhi Kanjeng Nabi wa jasadi lan jasati Kanjeng Nabi yakodotan kelawan melek sadar. Jadi Kanjeng Nabi itu Isra Mi'raj sadar, orang dalam keadaan mimpi boten. Minal masjid saking masjid, minal masjidil harami saking masjid haram, ilal masjidil aqsa tumpo marang masjidil aqsa. Wariha bihi lan pelatarane masjidil aqsa al-qudsiyati kang bangsa suci. Makanya jenenge Baitul Maqdis, rumah yang disucikan. Wa urija lan diunggahake, dimekrotsake sapa bihi Kanjeng Nabi ila samawati maring pira-pira langit. Faro'a mongko ningali sinten Nabi Adam ing Nabi Adam fil ula ing dalem langit kang pertama. Jadi di langit pertama Kanjeng Nabi ketemu Nabi Adam. Waqat jalala lan temen-temen ngeliputi hu ing Adam apa al-waqaru apa ketenangan, sifat ketenangan wa ala lan ngluhurake apa waqar hu ing Adam. Waro'a lan ningali sinten Nabi fisaniyati ing dalem langit kang kaping pindho Isa bin Maryam ing Nabi Isa, ketemu Nabi Isa di langit yang kedua. Al-Batuli Isa bin Maryam al-Batuli kang banget sucine. Al-Batul maknane belum menikah, tidak menikah. Jadi Maryam itu tidak menikah. Al-Barroti turkang banget bagusi, At-Taqiyati turkang banget takwani. Maryam niku ahli ibadah, orang yang sangat takwa, perempuan suci. Wa bena qolatihi lan anak lanange bibine Isa Yahya rupane Nabi Yahya. Jadi teng langit kedua ketemu Nabi Isa kali Nabi Yahya. Alladzi kang utia kang diparingi sapa alladzi Yahya al-hukma ing hukum ing kebijaksanaan fi hali sibahu ing dalem tingkah cilike Yahya. Waro'ala ningali sinten Nabi fisalisati ing dalem langit kang kaping 3 Yusuf ing Nabi Yusuf bisuratihi kelawan wajah Yusuf al-jamaliyati kang guanteng. Terkenalin Nabi Yusuf itu Nabi paling ganteng, tapi asli nih Nabi yang paling ganteng itu Nabi Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Cuma banyak sifat di diri Kanjeng Nabi yang sangat menonjol sehingga ketampanannya itu berbeda kayak Yusuf ya. Yusuf itu pokoknya yang populer itu ketampanannya. Nek Kanjeng Nabi sangat tampan, melebihi Nabi Yusuf. Tapi Kanjeng Nabi populer makarimal akhlaknya yang terpuji itu yang menonjol. Itu wajahnya itu lebih tampan dari Nabi Yusuf. Wafi robiati lan ing dalem langit kang kaping 4. Enten napa niku ten kitab tafsir niku enten keterangan enten so umat Kanjeng Nabi ning swarga wajahe gantenge koyo Nabi Yusuf. Dan riwayat ngoten. Yurak terus kayak Nabi Yusuf podo kabeh kok malah repot yo. Mesti berubah malah ganteng-ganteng. Sing ora pate ganteng kabar engko ning akhirat malah ganteng. Wah, ning swarga ya. Wa fi robiati lan ing dalem langit kang kaping 4 Idris Nabi Idris. Alladzi kang rafa'a kang angkat Allahu sinten Allah maka nahu ing makome Idris ing pangkate Idris wa a'la lan ngeluhurake sinten Allah ing Idris. Wa fil khamisati lan ing dalem langit kang kaping 5 Harun sinten Nabi Harun al-muhabbabu kang den demeni. Fil ummati ing dalem umate al-Israiliyati kang bangsa Israel. Harun Nabi yang dicintai ya. Wa bisa
Lan ing dalem langit kang kaping 6 Musa sinten Nabi Musa alladzi kang kalama kang omongan kang mukalama hu ing Musa Allah sinten Allah wa najalan munajat sapa Musa hu ing Allah. Wa fi sabiati lan ing dalem langit kang kaping 7 Ibrahim Nabi Ibrahim alladzi kang jaa kang teka sapa Ibrahim robahu ing pangerane Ibrahim bisalamatil qalbi kelawan slamete ati ya, di qalbin salim ya wa husni tawiyati lan baguse batinnya Wahafido lah ini tadi yang saya ceritakan di awal. Wahafido lan jogo hu ing Ibrahim, wahafido lan jogo sinten Allah hu ing Ibrahim minari numruta ing genine raja Namrud. Wa afalan bebasake sinten Allah hu ing Ibrahim. Sumarufi'a uli diangkat sinten Nabi ila sidratil muntaha kemarin sidratil muntaha. Ila ansami'a tum kemarin yen to krungu sinten Nabi sori fal aklan ing geret-gerete pira-pira kolam. Apa nggih? Kolam niku kan nulis takdir ning napa niku Lauhul Mahfuz ten papan. Lah ana keret-keret nulis niku lho. Keret-keret ya. Jadi sore niku maknane apa? Keret-keret. Bil umuri ya, bil umuri kelawan pira-pira umur al-maqdiyati kang diputusno. Jadi kolam itu menulis takdir-takdir yang telah diputuskan. Ila maqamil mukafahati maring makom atau tempat adep-adepane langsung. Tempat adep-adepan Kanjeng Nabi kali Allah adep-adepan. Alladzi kang qoroba kang marekake hu ing Nabi Allahu sinten Allah fihi ing dalem makom. Wa adnalan tegese marekake sinten Allah ku ing Nabi. Tapi aku dibayangke Kanjeng Nabi ketemu kali Allah niku pripun ya. Jadi makanya ilmu sing ora kena dibayangke niku ilmu tauhid. Karena apa? Ma khatara bi balika fallahu mukhalifun bidzalik. Pokoke awakmu kok bayangke sesuatu tentang Allah, pasti Allah tidak seperti yang kalian bayangkan. Makanya ora usah dibayangke, diimani mawon. Wa amato lan ngilangake sinten Allah lahu krana Muhammad hujubal anwari ing pira-pira hijabe pira-pira cahaya. Jadi tabir ya hijab yang menghalang-halangi itu dihilangkan. Al jalaliyati kang bangsa agung. Wa arolan meruake sinten Allah hu ing Kanjeng Nabi bi ainai roksi kelawan mripat loro. Maksudnya nek cara bahasa Asih itu biaini rosi dengan mata kepala. Mata kepala paham ya? Dengan mata kepala. Biaini rosi dengan mata kepala Kanjeng Nabi. Maksudnya dengan kedua mata kepala. Kepalanya Kanjeng Nabi dengan mata kepala langsung. Min hadratir rububiyati saking ngarsane bangsa kepengiranan. Pasti langsung bisa melihat Allah. Ma perkara aroka weruh sinten Nabi wa ikmah. Wabah satolan gelar sinten Allah lagu krono Nabi busu tol idlali ing piro-piro gelarane ngerti fil majalil datiyati ing dalem medane date Allah. Jadi melihat datnya Allah secara langsung. Wafarodo lah ini menjelaskan tadi mengenai oleh-oleh Isra Mi'raj. Tadi dijelaskan kan mengenai kewajiban sholat 5 waktu. Ini terakhir ya. Wafarodo lan merdoake sinten Allah alaihi ngatasi Nabi wa ala ummatihi lan ing ngatasi umat Kanjeng Nabi merdoake khamsina ing 50 apane sholate. Suman halan nuli turun. Apa sahabul fadli turun atau deres ya. Apa sahabul fadli apa megone kanugrahane Allah. Masih pertama 50 terus dikasih kemurahan, dikasih anugerah kemurahan dari Allah. Farudat monggo den balekake apa khamsina salat ila khamsin maring 5 salat amaliyatin kang bangsa pengamalan. Jadi sing asale 50 rakaat karo Gusti Allah dikasih keringanan menjadi 5
asalnya 50 kok 50 rakaat. Asalnya 50 waktu dikasih keringanan menjadi sholat 5 waktu. bayangno sholat 50 waktu. Padahal sedina suwi 24 jam. Berarti tiap jam, tiap setengah jam sholat sepisan. Wah, ora kelar turu gak sampean ya. Tangi sholat, turu setengah jam tangi sholat menes. Repot ya, ora kuat. Panik dinyak kalau Nabi Musa ora bakal kuat umatmu kan Nabi Muhammad. Cili-cili umatmu. Walaha lan iku tetep keduwe khomsin. Ajrul khomsina utawi ganjarane salat 50. Kama kaya perkara akan ngersakake sinten Allah ing ma fil azali ing dalem zaman azali wa qadha lan mutus sinten Allah ing ma. Maksudnya dari 50 ke angka 5 itu tidak berarti Allah itu Allah pertama ngasih 50 terus kan Nabi sowan terus waduh kok 50 kabutan ya wis 5. Enggak, dari awal sejak zaman ajali sudah ditakdirkan nanti pada akhirnya sholat yang diwajibkan kepada Nabi Muhammad itu cuma 5 waktu. Cuma ada prosesnya. Paham ya? Bukan berarti kemudian kan Allah itu bisa disetir. Allah itu bisa di nek cara bahasa politik itu nopo bisa intervensi ya, bisa diintervensi enggak? Allah enggak bisa diintervensi. Sudah diputuskan memang seperti itu. Cuma ada nuli bali sinten Kanjeng Nabi filailati ing dalem wengine Kanjeng Nabi Fasodako mongko benerake ing Kanjeng Nabi sapa As-Siddiqu Abu Bakar As-Siddiq bimasrahu kelawan perjalanane Kanjeng Nabi benerake As-Siddiq wa kulo diakle. Pertama sing percaya Abu Bakar As-Siddiq dulu. Wa kulo diakle lan saben-saben wong kang duweni akal wa rawiyatin lan pemikiran kang sehat ya, pemikiran kang kuat. Wakat dapat lan goroake uwe Kanjeng Nabi sapa Quraisyun sapa Quraisy. Watad dalan murtad sapa Quraisy, watad dalan murtad sapa man wong adola kang nyasarake sinten Allah hu ing man. Failnya nanti ya. Adola kang nyasarake hu ing man sapa as-syaitanu setan wa alwalan tegese nyesatke sapa setan hu ing man. Ya. Jadi sholat itu oleh-oleh Isra Mi'raj. Ya, jadi kudu ditenani sholatnya. Ya. Sholatnya awake dhewe iku 5 waktu tapi ganjarane padha karo 50 waktu. Pokoke wong nek sholate apik, kelakuane mesti apik. Nek ana wong kelakuane buruk apik, berarti sholate tanda tanya. Berarti belum bagus. Ya. Karena orang itu karena apa? Inna sholata tanda anil fahsya'i wal munkar. Sholat itu mencegah dari melakukan kemungkaran dan kekejian. Jadi nek sholatnya api mesti kelakuannya juga melu api. Wallahu a'lam bishawab.